Раҫҫей саккунӗсемпе килӗшӳллӗн ноябрӗн 15-мӗшӗнчен юраман вырӑнсенче пирус туртнӑшӑн айӑплама тытӑннӑ. Мӗнле майпа? Ун пирки правительство ҫуртӗнче канашлура каласа пачӗҫ. Влаҫ тытӑмӗнчисене 18 тултарман ҫамрӑксем пирус туртни самаях канӑҫсӑрлантарать. Ҫавӑнпа та ҫул ҫитмен ачасене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма шутлаҫҫӗ. Саккуна пӑснӑшӑн ахаль ҫынсене 3 пинрен пуҫласа 5 пин таран, должноҫри ҫынсене 30 50 пин тенкӗлӗх айӑплӗҫ. Юридици сӑпатӗнчисем 100-150 пин тенкӗ штраф тӳлӗҫ. Ҫавӑн пекех реклама ҫинчен калакан саккуна та улшӑнусем кӗртнӗ. Пирус, чӗлӗм туртмалли ӑпӑр-тапӑра, кальяна тата тивлеткӗче рекламӑлама юрамасть. Ача-пӑча лапамӗсенче, ӗҫ вырӑнӗсенче, вӗрентӳ е культурӑпа спорт тата сывлӑх сыхлав учрежденийӗсенче е вӗсен ҫывӑхӗнче, ҫурт подъезчӗсенче, вокзалсемпе аэропортсенче пирус туртнӑшӑн 2-3 пин таран штраф пама пултараҫҫӗ. Ҫул ҫитмен ачасене пирус туртма явӑҫтарнӑшӑн штрафсем 1 пин, 2 пин тенкӗ. Должноҫри ҫынсене 30-50 пин тенкӗ. Юридици сӑпачӗсене 100-150 пин тенкӗлӗх штраф парӗҫ. Пирус туртас текенсем валли организацисен ятарлӑ вырӑн уйӑрмалла пулӗ. Енчен те саккуна пӑхӑнмасан 20-30 пин тенкӗлӗх айӑплама пултарӗҫ. Ноябрӗн 15-мӗшӗнчен юраман вырӑнта пирус мӑкӑрлантарнӑшӑн полици ӗҫченӗсем штрафлама пуҫларӗҫ. Апла пулсан ҫак киревсӗр йӑлана пӑрахас текенсем те, тен, йышланӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Расиль Мухаметов.